Ӕстӕм ноябрӕй Уӕрӕсейы сфидар кӕндзысты, адӕймаг коронавирусы инфекци хиуыл кӕй бавзӕрста кӕнӕ вакцинаци кӕй ацыд, уый ӕвдисӕг сертификатты ног хуыз. Бадзырд ӕвӕрд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрнон барадон хъусынгӕнинӕгты официалон интернет-порталы. Вакцинаци кӕнӕ ревакцинаци чи ацыд, уыдонӕн сӕ сертификатты фыст цӕудзӕн прививкӕ скӕныны бон, медицинон уагдон, уыимӕ ма прививкӕйы хуызы ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нысангонд дзы уыдзӕн, йе нӕниздзинады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ вакцинаци ацӕуӕн кӕмӕн нӕй, уый дӕр, йӕ бӕлвырд аххосӕгтӕ, стӕй йе мгъуыд. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр уыдзысты уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл фыст. Раздӕры сертификаттӕ се ппӕт дӕр ивд ӕрцӕудзысты 2002 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм мартъийы онг. QR-кодимӕ гӕххӕтт райсӕн уыдзӕн бирӕвӕрсыг центрты вакцинацийы ацыдӕй ӕртӕ боны фӕстӕ. Электрон хуызы та паддзахадон лӕггӕдты порталы. QR-кодтӕй пайда кӕныны ӕмгъуыд у иу аз. Ӕрӕджы пайдагӕнджытӕ хъаст кодтой, уыцы ӕмгъуыд кӕй фӕцыбырдӕр кодтой ӕхсӕз мӕйы онг, зӕгъгӕ, фӕлӕ ведомствойы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕрцыд техникон къуылымпыдзинад. Ныртӕккӕ паддзахадон лӕггӕдты портал кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. QR-кодтӕ ивынц. По информации Минцифры России, которая была получена уже и опубликована тоже, проводились технические работы на портале государственных муниципальных услуг. На данный момент проблема устранена. Были проблемы с отображением QR-кода, то есть показывало, что он недействителен. Но проблема устранена, все сертификаты восстанавливаются и обещали до обеда уже все восстановить. Сейчас вот мы проводили тоже проверку по нашему региону. Сейчас все отображается в штатном режиме.